This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauete es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy, sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, ah, la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Sí, asina nos ta kuminsá awe. E imágen di nos pais ta sumamente importante. Permití mi yama boso tur bon dia. Mi ta den Hulanda i ta friu. Wèl, esnan ku no tin nodi di traha ku e bo kòmpiuter, mand'é riba televishon ku e deken, anto sinta duru awe, boso awe tambe ku Angelica lo pasa den e kosnan di mas importante. Nos tur ta kòrda ariba sierto momento kon ku, ya, mi ta bisa tòg binti di ougùstus binti binti a sali publiká ku un di e personanan den e tim médiko ku Hulanda a logra saka for di un avion speshal pa bini den direkshon di Kòrsou pa duna un man. Ariba diesocho di ougùstus a sali e publikashon ku Bowakanan di CMC a deskubrí riba e grabashonnan ku un hende Di e team ei a identifiké komo un persona di 57 aña tabata hòrta ampulnan den e kámara den kamber di operashon. Anto a duna un denunsia riba esaki. Nunka nos a mira e persona su kara. Awe nos ta hasi e pregunta si e video ku nos bai mustra bo ta e pregunta si ta esaki ta e persona pasobra e ta kontando un kos ku ta paresido na loke a pasa. Anto dia binti di ougùstus binti binti nos ta lesa ku e persona ei ku ta ku nan ta verdenke ku nan ta ta kalkulá el a hasi kosnan robes, aunke kamera a registrá esaki pero ya sete término pasobra ainda e por defendé su mes. Nos no tende presis kon e parti hurídiko a keda tratá, nos no a tende si a envolví kònsul merikano si òf nò, nos no tende ta ken nan ta bisa tin bia ta CTB a regla finalmente su salimentu, si ta esei Nos tabata sabí pa por a sera tur e hukinan di manera ku na polis i tambe e minister nan por a prepará nan mes pa un twist di informashon. Tur nan bai kontrolá, polis bai kontrolá den e kamber di hotel di e persona kinan, nan a bin topa un kantidat di remedi hòrtá. Komo tal, tabata base pa nan mand'é su so bèk. Ku e mester a kosturá na basta sèn. Tapa e kos. Tapa e kos no, pasobra so bacheta, lockdown, manda buska hende, a prepará na seus kambernan. Ku nunka mas nos no tene nada di dje. Te ku awor ke tropa mester bolbe prepará kambernan, pero tur e kos ei ta ta reglá kaba ora manda buska merikanonan. E bisa tin varios parti dje puzzel ku no ta klop. Anto ami ku Angelica awe ta bai purba moda di para ketu riba e puzzel ei. Angelica, bon dia. Fantástico, tu kosta bo. Bo sa ki ta tristu? Kon nos isla ta asina vulnerabel pa daña nos nòmber den un dos tres. Nos ta hopi vulnerabel, anto mi ke sa ki dia nos ta bira airtight. Um, e kaso ke mi ta kere kisas mihó bo pasa e video, Nai pasa e anto video. pa hende nan wak, anto kaba nos ta bin bek riba dje. Ok, nos bai pasa e video. Uh, tel aki. Well, it is a plot made for the movies. Only on WCCO, a Minnesota paramedic shares a frightening story of his 3,000 mile journey to treat COVID patients that landed him behind bars. As Liz Collin reports, it all started with a call for help from the federal government. When the federal government wants to do something, they can do it very efficiently and very quickly. It was that phone call that sent David Pokora scrambling last year. This is our office on wheels. A paramedic for Bemidji Ambulance and a physician's assistant, he'd volunteered years earlier for an event in Washington, D.C. In doing so, he signed an agreement that he'd be available in case of emergency. The federal government's so large, I never thought I'd ever hear from them again, honestly. The number of test positives is increasing. Last March, just as pandemic news began to break, he did. You're going to be deployed to California as part of a COVID 19 rapid response team. 12 hours later, Pecora was on a plane bound for San Francisco. Their ICU was completely full of COVID patients. For six weeks, his team did what they could, fighting the unknown. We didn't know exactly how it was still being transmitted. With no real roadmap. What are you doing, what's working, what's not, and trying to come up with a plan day by day. Pecora witnessed nearly 50 patients die in that California ICU. We became, and I did, very close to these patients. We were all they had. But it was a new assignment weeks later that proved the most dangerous. They selected 140 of us to go to Curacao. An island country in the Caribbean, Curaçao's government had asked the U.S. to help in its fight against COVID 19. Pecora says the people were resistant to many of their recommendations. So, my name is David. I'm a physician assistant. He taught classes to explain the reasons to wear masks, restrict airflow, and keep hospital visitors out. And then when some of the hospital employees themselves got sick and some of them died, then it got everybody's attention. One month after convincing staff to make changes, Curacao cut the salary of most of the island's workforce to make up for closures and new mandates. Pecora says that's when residents began to think the money was actually lining the Americans' pockets. The people there initially, like I said, were very friendly and very welcoming, turned against us And we were then became a target. Barbed wire fencing and troops tried to protect his team. So they put threw me literally in the back of the police car and then dro- and they're laughing and talking and looking at me through the cage, you know, and driving at a high rate of speed. I was bouncing around the back of the police car. Still, last August, he was arrested, leaving the hospital. Are you thinking this is it? Yeah, I, I thought, I'm, yeah, oh, definitely. I was very scared. Pecora lands in a remote jail and remembers being thrown into the yard. And these guys surrounded me, threw me to the ground, ripped my clothes off. I'm face down on the ground and were just beating me. For two days, he's given moldy bread to eat until he's suddenly thrown out and forced to find his way to his hotel after the U.S. consulate got involved. I bit off way more than I could chew, honestly. The next day, Pecora flew back to Bemidji to a community grateful for his service. He still struggles looking back on those months away, as he hopes now to help people heal much closer to home. In Bemidji, Liz Collin, WCCO 4 News. Pecora told us there are still things the federal government has told him that he can't talk about from his time in Curacao. He has struggled with depression after all he's been through this last year. Pecora hopes that sharing his story encourages other healthcare workers to seek help. We'll connect you with the state program through wcco.com/links. Sí, asina e, e un banda di e asuntu ta. Laga mi kue pa boso boso bai bèk mesora, bai buska loke a sali, komo ku ta foi Hulanda, so bisa, gobièrnu di Kòrsou a puntra gobièrnu di Merka, te kaminda ku nos a komprondé tabata Hulanda a regla tur esakinan. Esei den nu a sali e informashon aki na Noa. Sí. 18 di augustus, de beveiliging van het ziekenhuis heeft na het doornemen van de camerabeelden de dader geconfronteerd met de feiten. Hij heeft vervolgens bekend spullen gestolen te hebben die eigendom zijn van het CMC. Het bestuur benadrukte dat in het CMC een zero-tolerance beleid geldt, wat betekent dat geen enkel vorm van diefstal getolereerd wordt. Het ziekenhuis heeft gisteren aangifte tegen de man gedaan, waarop direct een strafrechtelijke onderzoek is ingesteld. In de hotelkamer van de man zijn diverse gestolen medicijnen aangetroffen en de man is vervolgens aangehouden. De politie gaat door met het onderzoek en bekijkt ook of ook andere leden van het medisch team uit de Verenigde Staten betrokken zijn. Esei ta dia 18. Esaki ta pasa ta, hopi bia nos ta skonde informashon. Anto ora bo no ta transparente ku informashon, anto bo no ta sali upfront. So na Merka nan a mustra e persona di Ferdinand sali. Si e persona ta bisa bo ora kinan ku ora polis a bai kuné, nan a kore duru, nan a move bai pariba bin pabou den e outo, bai pariba bin pabou, nan a kita su paña, nan a batié, nan a dun'é pan, anto dia 20 nan a lag'é bai. Anto di dia 20 NUCW ta publiká, Het lid van het Amerikaanse medisch team dat eerder deze week werd opgepakt op verdenking van diefstal uit het Curaçao Medical Center is weer op vrije voeten. Het bestuur van het CMC maakte 2 dagen geleden melding van interne diefstal van medicijnen. Een 57-jarige man steelt aan prullen uit de operatiekamer, zo is op beveiligingsbeelden te zien. De man kwam gisteren vrij, maar is nog wel verdachte. In de hotelkamer van de man zijn diverse gestolen medicijnen aangetroffen. De politie gaat door met het onderzoek en bekijkt of andere leden. Kijk, si bo mira bon, ta masha tiki informashon adishonal ta tin. A manera ban tapa e koki manda e persona e avion Plakié. Plakié lié. Plakié lié. Anto nos no tende nada mas di e investigashon. Anto bisa por ser ku ta esei no significa tot so niun hende di CTB ora bo mester nan tampoko bo no ta haña nan. Ku ta CTB a regla pa e bai bèk. Kon a regla pa e bai bèk si e e transport mester a paga wòrdu pagá dor di Hulanda. So trese avion ei fe pe bai su so pasobra sa ta tin masha restrikshon di bulamentu e tempu einan. Kere desi tin un kantidat di kos ku bo ta kòrda diferente biaha nos a bisa lo yega un momentu ku nos mester ban evaluá kon kos a kana. Anto awor aki e kaso aki ku ta hasi nos imágen asina tantu daño, pasobra ta keda awor komo ta nos a faya ku e persona, mientrastantu ku nos a komprondé for loke nos a tende for CMC ku no ta kontestá bo awor aki, ku tin e. beelden di camera einan. Un duna nos potret mira di ora. Pasobra na merca ora nan ta secondi no cu bo bay den camber ta saca potret. Ta mesun cos, mes ora. Cu tin droga, mustra cu tin e coninan. Unda e potret ni ta? Anto, kico mester sosode awor? Pasobra naturalmente lo bo ke haci un damage control, pero prome cu bo haci damage control lo ta sabi pa meneer Minister Quincy Girigorie cu bo manda pidi un entrevista ayer pero nunca contesta, e laga sa kico e sa dje caso, anto si polisnan a abusa di dje si of no, y si tin potretnan cu ta proba y e video cu ta proba cu e homber aki ta e homber aki of ta un otro homber esaki ta. Pasobra ta un homber aki, no, como nos a mira su cara, nos ta asumi cu ta esey ta e shon di CMC. Ta esaki ta e shon di CMC? Pasobra nos ta mir'é na Kòrsou sí, pero ta esaki ta e meneer, anto si esaki ta e meneer, Bo tin no di warda pa bo pidi solamente pa e mesun kompania ka ku a no a buska e otro banda dje medaya. Loke bo ta hasi, gobièrnu ta gasta asina tantu sèn ku e grupo ku ta graba pa direktorado di komunikashon. Pone ministernan òf pa bevelhebber den forma nan su lèsenar e kontradisí esakinan. Anto prensa bai puntra consulado mericano, pasobra ta bisa ora consulado mericano a cay aden, a lag'é bai. Cu otro palabra, ki deal a cera cu consulado mericano? Cu ta cera boca lag'é bai pasobra ta un habitante mericano, anto pa evita problema get ready dje. Anto awor coy ta bisa bo cu tin depresion. Ami ora mericano cuminsa bisa mi cu tin depresion, E ta pidi otro sali papia, el a firma kos ku e por papia. El a mira hopi kos pasa na su pais den e e kaminda ku nan bai yuda kuantu hende a muri i e konan di Kòrsou e no tin mag di papia riba dje. Anto teknikamente ora un merikano kuminsá esei nan no lo bida ku merikanonan ta konosí ántes no hende grandi no sa kinan ta hasi kanda dilanti outo ora e outo bin e outo dale pa sunan. Ta hendenan ku gusta start kasonan pa wak kiko nan por saka for di esaki. Anto no lubida, un entrevista ku un planta di televishon tambe e ta kobra pa su apariencia. Tur tur kaminda ta asina. Anto, naturalmente nan ta run e script kuné, anto e ta bisa loke a mand'é, el a victimalisa su mes, el a papia riba kosnan di Kòrsou ku no ta bèrdat, ku nan a dun'é pan bieu ku el a ransel den e Te el a el a e mes a krea su sensatie den su verhaaltje paso it's just a tiny island off the coast of Venezuela so let's you know it's just an island lubida ku nos tin un hospital ku standardnan masha haltu di control. Es mas, el a pone mi kòrda riba e dòkternan ku a bini for di Merka, e grupo grandi, tempu ku señora Suzy Camelia Römer tabata minister di GMN. E dòkternan ei tambe a bini den nan ta tin un par di apel putrí ku no a pasa e tèst bon. Anto ke a pasa? Dado momento nan ta tin ku bai bèk. Pero ora nan ta tin ku bai bèk, nan a pasa yen kaminda kaba nan a kome ki, nan a bebe ya. Pero e Kòrsou tambe tin ku pone su gai para anto bisa nos un isla kaminda hustisia ta para règt i tin kos ku no ta akseptabel. Anto no lubidá. E kosnan aki tin un effect, un snowball effect ku bo no por kere. Mi ke bai djis bèk na ayera ku Minister Martina a bisa, si awor ki tur hende por bai Merka, Tico, ami ta fanátiko di Boston Red Sox, mi por bai Merka pasobra e policy ta habrí. Mi por bai partido di beisbòl, mi por bai bai saka mi famianan na Atlanta. Masha habrí. Pero nos ta chikitu ke men bo tin ku wak e e e relatie, e e konstelashon, anto bo ta komprendé pakiko kosnan asina ki di apelnan putrí ta pop up di repente, anto laga nos blootgesteld na tur sorte kos. Nos ta eksponé na tur sorte kos. Sí, anto no lubidá ku a skonde kos pa prensa sí. Pasobra dikon mi ta bisa skonde? Pasobra no lubidá ku ta prensa a saka afó ku e grupo promé ku a bini tabata dal beter, tabata sinta riba otro, ku a violá tur e protokòl ku ta nan te promé ku mester a a atendé ku esei. No? Ku nan a bin eigenlijk pa Parana a barka e grupo manda bèk. Ke desir di ku nos no tabata muchu purá pa dèk e asuntu ki ke a trae di asuntu lag'é bai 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 muri pasobra nos no tende nunka nada mas. Anto bo ta mira. Bida ta bin ariba cierto momento, paso lo yega e momento cu nos a bisa ayera conversando cu meneer Steven Martina, lo yega un momento cu mester evalua tur trabou, mester evalua si no a lockdown mucho fuerte, anto cu por a haci e cosnan otro, paso ta falta informacion. Tin di haci investigacion cu si nos no ta siguiendo un script demasiado rigido cu ta un plan mundial ku un kantidat di kos tin di tuma lugá i ku tur hende mester wòrdu bakuná. Esei ta bisa no ta no ta obligatorio, pero ku ke yega tòg na e parti obligatorio sin ku nunka kontestá ta kon bini e e e virus a ke bini a sali, si ta fe laboratorio di China, si ta un bioweapon e ta ta si òf nò, anto ku nos tur a wòrdu infektá, anto ku e negoshi di di biones, ocho bion Anguba ku e tratamentu aki nan ta ser duná na mundu kompleto sin ke ta solushoná e problema. Es desir di na òktober ora nos yega na e community immunity aki nan, pasobra Kòrsou awe nan mi gusta bo sa aki, Kòrsou awe den korant aki nan, Kòrsou ta entre e top dies nan mihó ku a bakuná. Ke sirbi si. Ta p'esei mi a puntra bo ku ta abo a yuda Jerry semper, ku bo por a dun'é tips etcetera. Ku e. Esei no ta revelante. Punto importante ta ku e plan di bakunashon Jerry semper un ròl klave den dje i gobièrnu muy probablemente na yüni, anto semper nos a felisitá semper pa e trabou ku el a bin hasi na e grupo dor di habri komunikashon mas transparente, anto respetá tur hende, esnan ku ta bakuná, esnan ku no ke tuma e tratamentu akinan pasobra nan ta pensando, esnan ku no ke tuma e tratamentu ni awe ni nunka i esnan ku a tuma e promé angua ku no ke hasi e di dos angua ku e rèspèt nesesario pa nan ta importante. E pregunta ta, ta yega e inmunidat? Mi ta spera nos yeg'é. Dikon? No pasobra mi ta promové. Pasobra e ora nos ta ban sali for di e hipótesis ta ku ora bo bakuná 75%, anto bakuná entre paréntesis no pasa na e inyekshon genétiko eksperimental mRNA aki, ku nada mas no ta pasa. Anto Seychelles ta mustrando bo kaba Ku no bo ta un ola mas. Anto e pregunta ku mas si señor Stephen Martina ayera tabata ta, Kòrsou na òktober por wanta un lockdown mas pa motibu ku nos un protehá nos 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 entradanan di manera ku nan ta sirbi komo buffer pa nos no importá ningun hende ku covid mas. Anto si esaki si tuma lugá, anto yora nos a yega na evaluashon dje tim kompleto pasobra Bo ta bai pisa e orinanan ku bo a bisa un kos, bo no ta logr'é, anto kasi sigur lo bo plaka e label. Mi ta bisa bo kua e label ta. Ta yu Kòrsou mes òf nò? Ta esnan ku no a bakuná su falta. Anto, mirando esaki, nos sabi ku nos ta bai yega na evaluashon. Anto, ami loke mi ta spera ta ku den e tur trahamentunan di bon boluntat aki no bin resultá ku ta tin Maniobranan di sifrasnan pasobra a sali Carl Carl Riedel a mustra ku nos ta manipulá e sifrasnan, el a prob'é tambe for e sifrasnan di hende ku ta muri. Kuminsá sali ku ey shonnan si nos wak bon ta tin manipulashon di sifra pa por hiba hende spanta kore bai bakuná. Pasobra un par di hende ta kai será tambe. Un par di hende tambe ta kai será. No, bo, no, esei yama karga bo responsabilidat te na final. Na Hulanda, un 140 mil uh, operashonnan rutinario na Hulanda i proseduranan ta retrasá pa motibu di e pandemia di corona i pashèntnan ta bai haña apelashon pa nan bai otro parti di e pais pa tratamentu komo parti di un proseso pa nan hal in e, ya, na hulandes nan ta bisa achterstand, retraso. I esei ta loke minister di Kuido di Hospital, Tamara van Ark, a bisa durante di un briefing. Anto el a bisa algun tratamentu nan no por hasi mas lié komo parti di di preparashonnan pero otro no. Anto esaki semper ta keda boluntario, asina Van Ark a splika. Anto e ta bisa meta di esaki ta pa hal en henter aña, anke tur kos ta depende di desaroyonan di e virus di corona ora ku nos yega den e periodo di herfst. Ke men ta mesun kos ku nos ta mira akinan tambe. Anto e ora ei numa. por midi e e e influensha di progreso. Ke man einan sí ku bo ta mira ku nos ta pará banda banda di otro. E fuente ta Dutch News en punt nl. Anto akinan nos por hasi compare and contrast. Kon nos ta, kon Hulanda ta i kiko ta tumando lugá rònt mundu. Seychelles ta un kaso típiko, típiko anto ku bo tin ku evaluá pasobra tur hende e e oumento di corona ta 30%. Pero ki bo ta hasi ora ei? Sí. Anto einan e punto ta bai, e punto ta bai yega. Anto no lubidá, ami komo hòmber positivo, mi a yega i bisa diferente bia ku tin tratamentu alternativo pa para Covid for dje wor, pero ku World Health Organization i RIVM a prohibí Kòrsou di usa nan, i ivermectin ta un di nan. Dexamethasone tambe no tin, tin un reemplaso pa dexamethasone. Pero e punto ku mi ke mustra ta ku meskos ku Pfizer sali bisa na Hulanda awor ku nan ta kera kreando e kos ku si ta para Covid pa december nan ta kere nan ta kla pa lans'é riba merkado. Tin otro paisnan ku tin nasal spray, Cuba ta lansando su produkto, Israel e nasal spray. Paso finalmente no Ora bo haña un grip grandi duru duru no ta tambe flu nos ta bebe ku te. Pasobra ta hasi gran pare ke desir di nos ta mirando mas i mas ku foi un si un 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 skina di hende ku a huramentá ku no ta den negoshi nan ta negoshi di gana plaka komo dòkter di gana komishon di farma di bende produkto di farma. di hinka sèn den farma, di promové kos di farma, sino di e asuntu di salba bida di hende. Anto ta sali, meskos ku mi a konta bosnan, e dòkter na banda bou ku su yu tambe a bai studia pa dòkter, bin bèk, kore stage serka dje, anto djaluna e ta bis'é, Papa sa ke bin shon pera bira ochenta i piko aña, pero e ta duru, e ta duru papa, papa hòmber. E ta tin un problema den su den su orea asina. E tata di bo sa ke karpata? E di si tutu karpata. Mas a ke bo ta kishi ke tata di homber ta ku ne mo paga bo studio. Anto e ta siña net net nada. Ke si ku otro palabra hopi bia bo ta puntra bo mes ta si nos dokternan ta ta asina bon, si nos GMN tabata asina bon, si nos SVB tabata asina bon, si nos spesialistanan ta asina bon, si nos a tene tur natuurgeneesherennan afó, ta kon bin un tersera parti di nos presupuesto ta bai pa pone pleister riba enfermedadnan, anto no tin ningun programa di prevenshon. E programa di Te ainda, te ainda no tin nada, nada, nada. Di prevenshon. Greg Martens tin programa di prevenshon. Melly Berglaar tin programa di prevenshon. Rudolf de Wit sistematicamente ta tin su revista i su programa di prevenshon. Suzy Camelia Rema sa ta wòrdu huntu ku su tim di pen Kòrsou Salú, ku ta un programa di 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 prevenshon. Nos a trese Carly Boom ku su programa di konsientisá pa hendenan por komprondé, pero niun ta gobièrnu, ni gobièrnu ta supsidiá, ni gobièrnu tin kasèn den dje, ta hendenan ku stima abo ta traha riba NN. Pasobra finalmente nos lo mester tin un mihó salú pasobra ta nos responsabilidat. Anto nos tin di bira konsiente di esaki. Anto loke a pasa kinan, ayera mi a puntra señor Steven Martina nos imágen. Laga mi kue e mesun korant kinan. Promé mi ta kue esaki. Akinan Steven Bianca no ta bis'é, Sadly, I have to inform you that we will close down all of our business today. I try to save the companies and everyone job, but the pressure of some of our private investor has become too great and I expect them to push us into bankruptcy very, very soon. You are no longer required to come to work. Sadly, also, we will not have enough funds to pay your last salary. Managers at the office locations can take printers, copiers, and other items and distribute them among the employees as a form of last payment. Keys of the office can be given to the owner of the building ku ta doño di WTC. Company documents can be given to Sherman. It has been a real pleasure to work with you throughout the years and I wish you all the best for the future. We get. Anto, na mi pone e otro, paso ta skonde, el a skonde kore bai. Vigilante ta bisa komersiante i famia a ba bai Medellin sin paga impuesto tambe. Anto esei nos a puntra ayera, kon por ta? Nan a walk away free. Anto tin un hende pará na aeropuerto ku a hasié ku Van der Valk, manera Edzard ta bai bèk den su archief. Kon bin esei a bai? Pasobra e ta repetitivo, pero nos mes ta nos mes, nos gobièrnunan den transkurso di añanan a habri e tapijt kòrá, a hasi tur kos pa nan. Awor aki e meneer ta sali ku su kasá ku su yunan, ku su pasport, schone lei, bai, anto el a kima tur brug su tras, kaba ku yu Kòrsounan tambe ku tabata tras, ku tabata den pertanse, anto a nan a bai. Ta p'esei awe den e enkuentro ku prensa ku ta kuminsá mitar di diesdos, ta bon pa puntra Minister Koeiman kiko ta bai keda den e lachinan pa sigui traha riba dje pa tur hendenan ku ta bai pèrdè trabou tiko. Sí. No, anto, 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 mi ta komprondé ku señor Steven Martina komo mirando ku e performance di su kolega Koeiman tabata ta, ku tur su ekspertonan ku ta duna lès na universidat ku abogadonan tabata below, ku eksepshon di Gijsbertha ku Joyce Gijsbertha ku a purba modo di hasi un mihó trabou ku ta posibel pero su so por hasi tur e trabou, no. Ke desir di ku finalmente e trahadó ta bolbe haña un palu, anto nos ke pa nos hendenan kere ku futuro tin turismo tin futuro den pa nan tambe. Anto e ta bisa ku e yabi duna e doño dje negoshi. Dikon? Pasobra e doño negoshi skohe nan pa nan bin. Ta ki dia nan ta bin. Pero no ta promé bia ku nan ta den difikultat. Kier desi masha dia hasta CTB mester a intervení pasobra ta tin turista loka turista einan ku ku mester a manda nan otro kaminda pasobra e hotel no a risibí nan. Kier desi masha dia e hòmber aki mester tabata ta riba ku un red flag grandi ku mester wak tur su pagonan. Awor meneer Jonas bo ta bin sali bisa nos kuantu miyon ba permití nan debe awa ku koriente anto no bin bisa nos ta gobièrnu. Pasobra gobièrnu ta man, man ta gobièrnu ta man ta Aqualectra, Aqualectra ta man. Ke si masha dia bo mester a manda un brandbrief bisa Minister Steven Martina, ey mi por wanta e kos aki mas. Anto a lo menos bo a cover bo mes. Asina nan bisa tòg e direktor di Postbank a cover su mes di un karta ora nan kier a bende Postbank. Pasobra tur ta cover nan mes, pero nan ta cover Abo ta en break ei. No, pero wak, ta bai pa break. Ta bai, si abo debe un drop, un luna i mei despues, Aqualectra ya ta kla pa sera bo, bo kranchi awa ku bo koriente. A no ser ku ya kaba tin yen hende, tin un lista di hende ku no tin awa. Si bo suma tur esei ku debe na Aqualectra no, anto bo wak Clarion kuantu e debe. Pasobra si mi ke sa. Kuantu sèn debe na Aqualectra? Anto bo wak kura Hulanda ku su debe na Aqualectra ta bai stroba e benta. Anto bisa mi ku ta inhustu ku hende den e lockdown aki kaminda nos ta bisa laba man, laba pia, laba boka, laba kara, laba esaki, laba esaya. Ku hendenan ki no tin awa ku ta di misericordia otro ta bin. Anto e turista ta ñe por nada serka nos. Anto e hende ta lanta su kaminda bai meskos ku esun di Curaçao Plaza bai ku tur sèn di kasino, niun hende un bisa nada. Ki debe mas nan tin na Kòrsou? Un tin niun hende amba puntra fe ora lockdown a kuminsá. Mes Steven Martina bosnan a hasi un inventario di tur e hotelnan nan sirkunstansha pasobra nan a kuminsá kore ku tur hende ku ta freelance kuantu trahadó ta tin Kuantu nan a kita? Mi sabi ku nan a kita 60%. Unda nan ta? Kiko nan ta hasi? Anto mas importante ainda, kon frágil e kompania ni ta di manera ku bo por sabi si e kompania ni nan lo por hasi un comeback òf ora bo duna nan un nou, kon bo ta kontrolá nan den nou. Anto ta bin mas aserka. Pasobra esun di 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 Santa Barbara Resort ta suma su 650, 640 mil florin, manda tur hende kas tòg. Ke desir di Dikon ta nos tin di sali pèrdí? Dikon ta amigu di tur e polítikonan ku ministernan tin mas forsa ku e pueblo ku ta sufri den miseria pa mal maneho? No mal maneho hoki, mal maneho pa mas di 30 aña pasobra e lei di turismo no t'ei. Anto e lei di turismo ño hende ke bin kuné pasobra e ta pone regla pa tur hende. Ke desir di hende a sali bai fe Kòrsou? Esei ta skòt ke la dal nos finalmente. Mi no sabi. Si tin turista ta bin kon ta bay handle esey. Turista bira ta boca callao pasobra tampoco nan ta bisa nada pasobra nan ta mescos cu e homber aki laga e cos bay e cos ta bay muri su mes no e cos ta bay muri su mes e cos ta keda bin y bolbe bin. Aqualectra ta tin di bin duna si ta politiconan cu ministernan ta bisa nan No sera awa dje hotel di nan. Anto nos ta drenta un otro ball game. Pasobra nos tin di ban sera e contractnan cu ta duna e compania Aqualectra hasi transparente e instruccion cu ley pa un ley pa tur. Ora e compania no por paga awa e tin un problema. Anto mas importante ban pone un border. Anto e ora ei señor Jonas un por sconde bisa no ta ta e politico mester haci. No, abo ta director. Bo ta bay punta e politico si bo ta cera di di mayeye su su coriente cu su awa. Cera bo ta cere. Anto si bo wak kico mayeye debe, anto kico e compania aki debe, cu nan ta hasta obstaculisa benta di un hotel pa motibo dje suma grandi cu nan debe colecta, ta hopi inhusticia tin. Ta p'esei hopi yu Kòrsou ta kere den turismo, pasobra tur e slogan di turismo tin futuro aden. Pa bo tambe, tur mitira. Ta un forma pa politiconan y ministernan yuda nan friends, hinca nan nan hendenan pa pa nan pa nan broma como si fuera ta nan a pensa un desaroyo. Tin desaroyo turistico na Kòrsou. E debenan a keda meskos, hendenan ta kore sali ora ta kumini nos, Kòrsou ta sinta ku e pèrdida. Anto esei ta di lamenta. Anto esei ta intere e. Nos wak Aruba. Aruba, Ban, bankeiro. Aruba populaire vakantiebestemming. Aruba staat in de top 10 van de bestemmingen van Amerikanen die gevaccineerd zijn tegen COVID-19. Dat blijkt uit een onderzoek van vakantiesite Kayak. Meer Amerikanen die zijn gevaccineerd steeds meer vrijheid krijgen, neemt de vraag naar vakanties toe. Onder, uh, onder de titel Vaccination, Vaccination somt de site Kayak bestemmingen op waar relatief veel inwoners zijn ingeënt. Momenteel zijn op Aruba ruim 60.000 personen gevaccineerd, van die er meer dan 40.000 na twee prikken hebben gehad. Amerikaanse toeristen tot deze man aki, deze man di Memorial, ta bai na vakantie, anto na target e grupo ku nos no ke target, na target e grupo di amerikanonan Exigente. No, e amerikanonan ku ku descendiente di di e afro e afroamericano ta nan na target. Nos tambe por a target e grupo, nos tin mas kos di ofresé tokante di sklabitut ke esei nan. I nan i nan ta identifiká ku nos mas tantu. Por sierto, um, m'a manda un grabashon pa bo, bo por pas'é despues, ku ayera Guyana a para ketu na su 55 aña di independensia. Ta un teritorio ku mi mi tata difuntu originalmente ta di Guyana, el a bin Kòrsou ku su tata pa bai traha na Shell. E ta tin dos aña so. Kon e paisnan ei awor aki nan ta desaroyando pa motibu di petroleo tiko. Anto nan ta birando grandi. Anto nan ta buska lasonan den Karibe. M'a bisa e kos aki un bia, m'a papi'ele tambe ku Sidney Justiana. Anto e ta bisa mi, Angelica, pasobra Kòrsou mester buska su aliansa den Karibe mes ku turismo. E yu Kòrsou por sera mas tantu ku e e Trinidadian. Anto by the way, m'a haña konfirmashon di Stanley Betrian ku e por bini den programa un ratu pa nos papia riba henter e asuntu di integridat pa screening i e lei di screening. Ke men, si bo por, nos bai busk'é un ratu. Ok, dami, dami, nos pasa dor di e notisia. So mama bai pidi Leon Berenos, ku ta un dje persona ku a move tempu mi ta traha den turismo aki, den nos turismo na Kòrsou, huntu ku Tourist Bureau. Finalmente, ya, e tin bastante aña ta biba eksitosamente na Aruba. Mi a pidi hasi un reportahe, el a hasié ku audio, mi ta bai purba modo di usa e nèu aki mi tin di Aruba. Si, mi kere mi tin kos mas di Aruba. Ami ku e e esaki. So bo bo tende usted a monta Tico Vos ta pretende ku Aruba ta bon. Ban wak kiko Leon aki, Leon Berenos, ku tin su mes, e ta organisá un kantidat di kos na Aruba, anto ku esei ta Jesús, nos wak e desaroyo di turismo. No, man kue esei a sali muchu tempu. Akinan, bo ta skucha esaki? Awe mi ta bai elaborá riba e siman ku nos ta yama Memorial Week. Un siman unda e amerikanonan ta selebrá un dia nashonal di festa. Aruba ta disfrutando di e Memorial Weekend. Normalmente e weekend aki e di kuater siman di mei tur aña. Mei nos ta premirá riba 60% kompará ku 2019. E konklushon di henter e akontesimentu aki ta ku nos ta hasiendo algu bon. Algu bon den sentido ku tur hende ku ta bin Aruba fi Merka ta bakuná. Esei ta uno. Di dos, tin un tèst spesial na airport. Te awoki, si bo mira bon fe e dia ku e pandemia kuminsá, Aruba a tèst mas ku 170.000 hende na vliegveld so. Tin tiki kondenashon di hendenan no residente. Den e statistiknan bo ta mira un hende so ku no ta residente a muri di e 104 hende ku a muri na Aruba den e pandemia. Ademas, no lubidá e sistema ta traha riba un akuerdonan ku e airlinesnan na Merka. Tur e airlines na Merka a bini di akuerdo ku bo por subi avion solamente si bo ta bakuná. Dus bo no por kumpra un ticket djis bai Aruba. Hendenan bakuná ta yega. Esei ta e strategia ku nos a apliká tur e tempu ei. Asina mi ta kere pa duna un relato chikitu kon ta biniendo ku ekonomia di turismo i ekonomia en as such, pasobra e ekonomia ta drai riba e retail tambe i e restaurantnan ta kan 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 na Aruba. Mi mes a para den rei kada dia. Bo mester bai hopi trempan pasobra tur hende ta flòk den siudat pa kome. Esei ta e spin-off di e turista merikano di koló. Hopi komementu, gastamentu di plaka na abundansia i nan ta sinti nan mes na kas. Bo ta mir'é, nan ta papia ku tur hende, nan ta buska komunikashon ku tur hende. Esei ta loke ta pasando awor ku e kambio entre aña pasá, òf 2019, ku awe. Tiki turistanan di koló blanku i hopi di koló skur i esunnan di koló skur ta gastando hopi mas ku esunnan blanku ku ta mas turistanan di edat. Te aki e relato chikitu pa e situashon na Aruba. Sí, esei ta Leon Bereno so. Es decir, de walking-nan, anto, bo me, bo sa mester sa ku un, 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 un kantidat di 30 i piko aña pasá, Aruba yega na e, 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 e análisis ku nan a bisa, e, e, Hopi bia un barku di krusero ta skohe mas lihe pa Kòrsou pa motibu di su arkitektura di landhuis, su arkitektura hulandes europeo den Karibe. Ke nan a disidí hasi? Nan a disidí skrap henter e siudat, traha e siudat di nobo ku e tipo di landhuis den nan. Awor bo por bisa ta kopia nan a kopia. Awor ku nos ta kuarenta aña mas leu no, ami djis hasi bo pregunta, ki diferensia tin den esun di kuarenta aña ku esun di nos ku tin doshen aña totalmente hopi bia den mal estado? Ki diferensia tin? Anto plamá riba e isla. No tin un diferensia. Ke desi den merkadeo ariba sierto momento, a no ser ku bo sali bisa, e elosio ku bo tin no, ta falsu, ta nos ta e original. Pero nos no hasi un kampaña asina. Konsekuentemente, pa e turista ei para dilanti e edifisionan di e landhuisnan den siudat na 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 Aruba, tin mesun balor, pasobra e ta broma ku un kos ku bo no ta mira fásil, un pais trópiko ku konstrukshon na manera Hulanda. Ke desir di den merkadeo hopi bia nos no ta saka lo máksimo for di loke nos tin di hasi, anto usa nos imágen i nos hendenan. Rubianonan ta usa nan hendenan. Bo sabi nan slogan, One Happy Island, hendenan alegre. Ta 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 mi ta kalkulá ku fe ora bo yega bo ta sinti kaba e vibrashon di ku bo a yega un happy island pasobra bo a yega pa gosa. Ta meskos ora bo yega Repúblika Dominikana. Asina mi pone pie bou no, segun mi ya kaba mi ta kla pa baila merengue poko. Mi a yega lugá di goso. Ainda no sun yega einan si. Dikon? Pasobra e pueblo no tin chèns di partisipá den dje. Pa kolmo un aña i mei definitivamente i mas no ta interesá pa laga nos artistanan lokal ta den nos hotelnan, tin shownan den hotelnan. Hotelnan sa tin show mes. A tin entertainmentnan swak swak. Tin bia tin mesun kos di pinda kas ku e turista ta biaha kuné ku su batata erebé pa asina e gasta ménos sèn afó. Pasobra e holandes ta konosí p'esei. E ta biaha huntu ku su kondimento pa e kumpra e spagèti, e rib'é spagèti den su apartamento ta basha no sous, basha bo sa e kon ku bo ta usa pa bo traha sous kuné, bo ta bash'é riba dje kome. Ta djis pa bo bisa mira e tipo di hendenan. Tur hende ta bai den siudat, tur hende ta bai wak nan. Djis ku mi ta bisa bo, djis pa bo kompará esei ku e siudat morto ku nos tin awoki. So bèrdat ta si bo krea bùbel, e barku i kruseronan no ta bai einan mas, ni den Punda, ni den otro banda, ni ni na e pier, niun hende por bende nada. Pero e punto ta, unda nan ta bai den Punda, nan yega un un ora, dos ora, nan drai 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 nan bai bèk. Pasobra nos un bendenan ku nos tin lugá mas nèchi tambe ku Punda ku otro banda, ku nos tin tambe un boka samí, ku nos tin tambe Kas di Pali Maishi, ku nos tin West Punt, Playa Knip, etc. No bisa ke ta muchu leu. Ta nos ta gaña nos mes ke ta muchu leu. No lubida ku antes e barku ta ta mara na Caracas Bay. Anto tur taksista ta trae un karera i bende na stad. No, komersiantenan di nan bin pone, un ta nada ku taksistanan muri hamber, bin pone den sentro di siudat. Anto bin pone den sentro siudat, anto no tin paga pa transporte, ta kana bai den sentro di siudat. Taxi na perde entrada, sightseeing na perde entrada. Awor kon yama e negoshi aki eigenlijk? Pa nos gana plaka òf pa duna tur kos por nada? Pasobra nos tin di kambia e nòmber di e Curaçao Tourism Association ku nos ke ku nos ke ban traha den give everything away for free na e tourist aki na e tourist ku ta bin aki na. Na negoshi kita ku nos tambe tin di gana, nos tambe tin di kome, no solamente kosnan minimum loon. Ok, nos tin Angelica. Angelica, nos tin Stanley? Sí, m'a mand'é e link. O si meneer Betrian tin nos den aire, abo tin su number di telefòn pa bo gui'é pa yega serka nos, pasobra no tin mas E tin kaba, e tin kaba. Ok, nos tin kontakto ku señor Stanley No, Mario pero no, Betrian. su kamera, su, su computer ta akinan kaba, su computer. Ok. Ke si mi ta kalkulá, ke si mand'é un app di ku nos ta kla pa risibié. Awel, bo ta perdé mi un rato mas. Bon, ata ki, ata ki Stanley ta kaba, Stanley ta. Ok, bon. Hey Stanley, bon dia. Bon dia, kon ta ku bo? Kon a bai? Bon, habri kara si, Stanley, habri kara. Komo di? Habri, habri kara si, smile ku mi, hombre. Bo mester tin kari pas ku menta. Kari pas ku menta. Sí, ok, bon. Kari ke tin ku Mi tin ku bo kos ta na mi tuma. kabes. Yuda nos awor, yuda nos compadre. Mi, mi no por, mi no, mi no por keda largo pasobra mi tin No. reunion bek mi ta 12. Angelica, ba. Stanley, duna nos e latest of the latest riba screening, e ley di screening, ken ta exonera, exonera y ken no. No, bon, laga mi kuminsá ku bisa, mi no ta, um, mi no ta den e proseso di screening, mi por nabo no informashon over djesei. E úniko kos ku mi papia over di dje ta kon e lei, kon e lei a surgi, kiko nos hasi ku e lei, anto kon mi ta komprondé ku e eksigenshanan den e lei kon tin ku kumpli ku nan. Esei mi por bisa bo, pero mi no sa di screening, mi no sa nun dje kosnan ei pasobra mi no ta parti dje proseso ei. No, pero ta importante bo yuda nos wak si kiko e lei ta bisa pasobra Knops a manda voetzoeker riba e gobierno. Hende trahador ta manda voetzoeker riba e gobierno. Ta bisa ku tin mei kuater minister ku lo no pasa screening pa motibu di kon ku nan hasi den pasado. Ban wak kiko e e screening ta bisa di bèrdat pa nos por saka mentira for di den aire. Bon, na promé lugá Hopi hende ta papia hopi kos over di screening sin nunka nan a lesa e lei òf sin nunka nan a wak e memoria van toelichting, ku ta dokumentonan ku bo mester lesa si bo ke diskutí over di screening òf si bo ke papia over di screening. Si bo no sa e kontenido bo no por papia, e ta bira e ora ei bisa ya charlanan ku tin den komunidat over en weer di hendenan ku no ta dominá e materia, ku no sa presis te kiko ta. E lei aki ta un lei ku a bini na vigor den sèptèmber, si mi no ta ekiboká, di 2012, riba petishon di parlamento, mayoria den parlamento, i petishon di gobernador na mi e momento ku mi a bira minister president di e gabinete transitorio. Nos a traha riba dje, dienstennan di gobièrnu, WZ, otro huristanan ku ta bon konosí den komunidat, tur a traha riba e lei aki, anto e lei a bira loke e ta. E lei ta tin un par di kriteria ku si bo si bo ta kumpli ku nan, bo no por wòrdu presentá dor di formadó pa bo bira minister. Anto ta lei ta ta puntonan manera bo situacion financiero cu gobierno cu cu di di belasting, bo situacion medico cu bo ta bon di salud cu bo no ta usa droga di bo dokter, bo e procurador general ku ta hasi e e investigashon hurídiko. Anto met entre otro es delaster aki ta unu bo tene hopi hende ta papia di dje, ki ora si, ki ora no. Bon, e kos ta relativamente simpel ku e lei ta bisa ku si bo ta enbolbí den un investigashon penal, strafrechtelijk onderzoek, anto e ora ei bo no por bira. Si den pasado bo tabata enbolbí den un investigashon penal, anto a sali ba wòrdu ta tin un vònes, anto e vònes ei tabata ta enserá tambe un straf di prizòn. Anto eri tampoco bo no por bira. Pero tur e cosnan ei ta e procurador general ta haci investigacion, e ta wak den registro, registerblad, strafregisterblad, e ta wak den bo strafbladennan, wak kico tin ei den nan. Si bo ta tin cos ei den, e landsverordening riba e register ei, riba e registerblad ta bisa bo cu Despues di kuater aña e ta bai. Si bo ta un, si bo ta un straf, si bo ta un misdrijf bo ta tin, pasobra den nos sistema ta hasi onderscheid tussen straf, un, un overtreding i un misdrijf. Si ta un misdrijf bo ta tin ku, ku, ku stap di prizòn riba dje, e ta tuma ocho aña. Esei, e, mi, anto tin mas kos skibi, pero e kuanei nun ta awor aki relevante pa diskutí ku hendenan ku no a lesa e kos ei. Bo tin ku sali for di punto di bista ku intenshon dje lei tabata pa evitá ku hendenan ku ta enbolbí i ku a pasa den situashon kriminal ta bolbe haña chèns di hasié. Naturalmente den bida tur hende tin ku haña chèns un bes mas, dus anto esei ta buta ku si den registerblad e kosnan verjaar, bo tin chèns di bin atrobe, pero tur mester bai segun lei. Anto ta hopi kos tin pa bo bai diskutí, anto keda di un be bo ta sali afó si bo no si bo no konosé e materia. Mexico, e dianan aki nomber di un persona cu a menciona y ama acerke ta señor Ramon Chong. Ex trahadornan di CBA a cuminsa cu un, nan por bisa un bataya contra di dje y el a pone su posicion, el a bisa el a paga su debe of el a cumpli cu e debe pa evita un ke otro, ta di lamenta cu e no kier a bay on record cu mi y Partido Nacional di Pueblo a saca un carta. Ami ke papia riba e karta ei. Ami ke papia riba e kaso di meneer Chong spesífikamente kiko e ta nifiká. Kua Ke bo ke karta, papia Mina? riba? Kua Ke kua bo ke karta? papia riba? Meneer Chong ta bai papia, mo a papia ku meneer Chong. Meneer Chong mes ta bai duna su deklarashon djis kina pronto pasobra tin un kantidat di kos ku ta totalmente saká for di konteksto. Ke desir di Mi ker sa e karta di Partido Nashonal tabata kla pa bisa ku kiko tabata e ròl di señor Chong den kuadro di CBA i ku niun ora so e no tabata doño ni ningun dje kondenana i ku el a bai salba e kompania. E lo kere bin bèk riba esei. Mi ker sa bo bòs si Stanley e pregunta nan. Stanley a duna e bon informashon si pa nos komprondé e marko di dje. Ami pone den forma si tin un kandidato ku nan logra pone un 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 keho na Ministerio Públiko fiktisio, e ta peligrá e persona i su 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 kandidatura, pasobra ta tuma tempu promé ku Ministerio Públiko por bisa e ta falsu e keho aki òf e ta bèrdat. Bon, na mi manera di mira, manera mi a bisa for di caba, e rol di Ministerio Publico ta un hopi importante, anto mi a bisa tambe, e ta scribi den memoria van toelichting, cu e ley ta un ley pa evita cu hendenan cu tin un interes specifico y cu tin un trayectoria criminal por drenta den e e ministerraad ei. Pues, si un hende pa bo haña ku tin un strafrechtelijke vervolging, bo mester hasi un keho. Manda un karta ku kos aden, den e ambiente aki no ta yuda. Bo tin ku formalisá e loke bo ta bisa den bo karta, e akusashon, dor di pidi Ministerio Públiko hasi un investigashon. Anto e Ministerio Públiko tin bai wak Ta ki interes abo ta sirbi pa pidi un investigashon? Kon serio e kos ta? E tin ku chèk, e tin ku investigá kon serio e kos ta. Anto e ora ei e ta asina evitá ku mal uso ta wòrdu hasi dje lei pasobra e momento ku un investigashon strafrechtelijk kuminsá e lei ta bisa Bo tin ku ba komo minister. Nos a mira kaba ku nan a hasi un par di bia. Tin kaminda ku OM a bisa, Tende, mi ta tuma nota di e kos, anto mi ta mira ku kos mal ku ta tin violashon di e lei, pero mi ta seponer pasobra politika, esei ta gabinete ni parlamento nunka no a no a a duna bisa spesifikashon, no a a vullen in E normanan, e normanan ku bo mester. Dus esei tabata uno. E otro si, Ministerio Públiko di e señora, Ministerio Públiko a konstatá ku e ta fout, e señora mester a baha ondertussen. Pero einan tambe mi ta bisa, mi, e lei no ta traha pa ku hende ku ta sinta den un, un, un organisashon karitativo, hasiendo trabou karitativo, verder ni no, no ta tipo nena na e lei ta, ta, ta traha p'e. E lei ta traha Spesífikamente pa hendenan ku bo sa ku nan ta enbolbí den asuntunan kriminal òf tambe bo tin ku sali fe den tur tur kos ku bo tin den tur funshon di bestuur ku bo ta sinta bo tin ku sali afó i asina tin un par di kos mas pero E e kos mas importante ta ku e lei no ta traha pa ku e tipo di hendenan ei. Anto e trabou ei ta pa Ministerio Públiko. Ora e kuminsá e ta kuminsá un feitenonderzoek, ainda no ta strafrechtelijk onderzoek. Den e feitenonderzoek mester bin dilanti, mester sali bin na kla ku ta nesesario pa hasi un strafrechtelijk onderzoek. Anto ta Ministerio Públiko ta disidi esei. Bo ta un hòmber ku hopi eksperiensia riba lei. Kiko mester sosodé ku lei screening? E ta fásil pa korigí e e e e e kosnan ku ta hiba na e problemanan aktual di manera ku e ta funshoná òf mester eliminé kompleto? Wak, e lei ta trata un kos masha importante pa nos pais, ta gobernashon sano, gobernashon ku ta masha objetivo, ku no ta desishon no ta wòrdu tumá pasobra mi ta den algu òf abo ta den algu di partido, partido ta enbolbí den, no, e ta e ta e ta bo e ta e ta trata na logra un situashon kaminda na un manera hopi objetivo desishon ta kai. Dus dor di e importansha di materia nos a inkluí den lei un pa bo kambi'é, pa bo adapt'é, bo mester tin un mayoria di dos tersera parti den den Staten. Esei ta pa mustra ke pa bo pa nos a mustra e e importansha di e kos. Awor tin hende ta bisa si e ta ilegal, e ta ilegal òf ilegal no e ta e ta nos un kustumbrá e lei t'ei shownan. Anto si bo no hasié segun e t'ei Bo no ta cambi'é. Cuando bo un ley ca pasa parlamento, un ta mi, un ta betriana buta e ley ei. Ama traha un idea, el a bai parlamento, parlamento a hace. Dus den parlamento bo tin cu busca un ter, dos tercera parti. Si bo no pone esey, tin un otro alternativa, bo ta bin cu un ley nobo. Anto e ley nobo ei, bo no mester do twee, twee derde p'e, bo ta pas'é gewoon cu un mayoria normal. Awor, nos a pasa ocho aña caba. Ley te den 2012. Ya, yen discusion, pero no no ta hasi pasobra mi ta kere tur hende tur ta pensa con importante ley ta toch. Sí. Naturalmente un ley, ora bo traha un ley, no, ta pasobra e momento ku bo a trah'é, bo a tene kuenta ku sirkunstansianan dje momento ei. Tur ley, despues di tres, kuater, sinku aña ta bon pa bo bolbe wak nan. Wak e mesun situacion, e mesun pensamentu cu ta biba tempo cu ta e ley, cu ta biba ketu bay, anto di cu si no ta asina, bo tin cu adapta e ley, bo tin cu bute na bisa na situacion di e momento cu bo ta haci e evaluacion. Ok, nos queria manda. Sí, dal bay. Para que tiene bay. Sí, mi sa que tiene bay. Señor Betrian, mi a comprende cu próximamente Bo komo MRT bo tin un relato masha importante ku bo tin ku bai hasi entrega di dje na señora Zita Jesus Leito. E rapòrt aki ki ora e ta riba òf ki ki dia e entrega ta tuma lugá? Ku ta bai tin relatonan hopi interesante den dje. No, e rapòrtnan mi no sa na unda bai e informashon, pero ta asina bèrdat si ku den e landsbesluit ku mi a nombra mi ta buta ku mi tin ku bin ku jaarverslagennan. Anto jaarverslagen diesshete, diesocho, diesnuebe, binti, diesnuebe ta kla, binti ta keda kla sinta awe ta mañan, nos ta entrega eseinan na e minister konserní, ya e minister por tin un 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 por tin dokumentonan kaminda e MRT a responsabilisá su trabou i bisa kosnan grasi. Esnan kosnan ku a keda sin wòrdu hasí tambe. E motibu. Esei ta bin den raport. No tin un momento spesífiko ku mi tin ku entregá e kos ei. Mi tin ku bai naturalmente bai bai papia ku e minister wak ki ora e tin tempu ku mi por entreg'é nan personal, pero mi ta kere sa ku manda nan digital p'e ya e tin nan whatever reason tin ku tuma lugá. E lo kontené kosnan ku Kòrsou a hasi robes den e normal nobo den e periodo di corona? Wak, mi no ta papia di kos robes. Evolushon. Mi ta busca kos robes. Mi ta papia kos mira for e bril, e bril di MRT ku mi ta tin, ku mi ta tin ku um, um, bisa konsehá. Anto mi ta splika kiko a pasa ku e konsehonan, kiko no a pasa ku e konsehonan. Esei mi ta hasi. Pero ku ta robes, no, mi ta laga esei pa esnan ku les. Komo di, Kiko? No, mi ta yama bo danki ku bo ta tei, anto nos a spera tur kos Ah, ku bo ta ok, na si, na bosnan ordu. Ok, danki, danki, Na masha bosnan danki. ordu, Angelica. Si, ok. Ah, anto ki dia, wara, ki dia, ki dia tokamentu ta tuma luga bek? Tokamentu. Ai, bo sa ku e kos Ku nos mi ta sinti su falta enorme. Mi ta spera ku pronto e ta kuminsá. Ok, deal. Feliz dia. Ciao. Oh, si. Ayo. Danki. Si, si. Des Ata bo no saña Stanley bin un ratu splika esei. Bon músiko. Bon basketbolista tambe. Bon basketbolista. Komo, Si. komo. Músiko si mi sa di dje. Anto ta bisa bon, ki dia bo ta siña toka un kitara? Mi di ku no mi por kanta, pero no na nivel. Anto si mi no por kanta mi ta hasié den baño si, hopi kurashi. Bo sa kiko un kos, un kos mi kier a highlight si no, e intenshon, tur mi koleganan den prensa ta hasié, research, research. A tuma mi tres siman pa mi haña sa di e rapòrt ei. Anto e rapòrt ei, mi sa ku mi ta haña un kopia, pero mi ta mi ta bringa tampoko, mi ta haña esei. E rapòrt ei kiko ta, mi ta bisa desgabá, pero ta pone henter nos struktura di salubridat na kandela. Anto e e e loke un rapòrt ta bisa, den mai kuantu hende a gana òf ke ta sirbi òf nò, e rapòrt tin pruebanan kontundente ku ta bai mara e gobièrnu aki i e gobièrnu ku ta bini na kosnan ku nan tin ku bai traha masha lihé riba dje. Pasobra e vírùs ei no ta bai. E vírùs ta keda. I e maneho di salubridat. Ta bai bin e kura pa e vírùs. Meskos ku e verkoud ku nos ta haña, nos por deal kuné. Anto ora ora e verkoud dal asina duru hende bisa bo bai plasa kumpra kos ku nos grandinan ta traha aloe ku kiko ku kiko. Tropical box, bo por herebe siboyo, bo pone flo, Ku kas ke apusina, bebé mesun bon. Pero pakiko nos mester de tipo di raportnan aki? Esei tambe ta un forma di prevení. Nos ta siña fe awor aki kon nos ta prevení den diferente área pa Kòrsou keda fuerte. Si, anto kòrda ku nos a anunsiá ku, por ehèmpel, esaki ta un bista di Spaña, no wak ku mi tin akinan, no, un bista di Spaña. Uh, eu acho que tem um texto de Espanha que eu acho que Mas com a pergunta na ku prensa de, de Telegraph ta hasi, ta bisa The Caribbean Conundrum United by Tourists, Divided by COVID. E enigma, e pregunta nan, e dolor de cabeça nan di nos den cuadro di eh, ku nos ta uh, mará ke turista pero toch nos ta dividí pa motibu di COVID. Anto nan ta bisa e pande pandemia ke koe nos den forma ku tur hende a pasa den e kandela i nana e punto ta ken ta bai tin e kontesta úniko pa esaki. Anto den e kontesta úniko einan no ta solamente kon bo ta tene bo pueblo uh, salú, pero kon bo ta prevení e pueblo di haña Covid, anto ku bo por deal ku e Covid di bèrdat. Lo yega momento ku nos ta deal ku e Covid di bèrdat. Anto ami ta kere e inovashon ei ta duna nos ainda mas mihó posibilidat. Ojalá ta loke nan yam'é kurandero, pasobra nan ta yam'é natuurgeneesheer kurandero, e herbalistanan di nos. Ku manera e indjan Curaçao di antes ku tambe nos avochinan ta sa kua meskla kua kua planta ku tin ku yerba ku otro pa e tin un poder mágiko di kurashon. Den dje ta tin marihuana tambe, no lubida indjannan. Indjannan ta ten kabo. Te te ainda bo ta haña marihuana den kòchi, marihuana den spuit. Nan ta bende na Colombia tambe. Tene kòk, esaki si ta hit, no? Shell a ña zuiver, zuiver. Shell nunca kere ke ta bai pèrdè un kaso asina nan. Ah, anto nan ta bisa e kòki por hiba na un reakshon pasobra ta e mesun Shell ku su akshonistanan ta miembronan di kas di Reino, Willem Alexander ku famia, ku konsiosio, ku poderionan. Ta nan a hasi desasi den e paisnan. Kumpra, korumpí, destruí, gasta tur plaka, saka tur plaka. Anto, lo yega un momento tambe ku e abuso den e diferente paisnan, hòrta nan oro, hòrta nan diamante, hòrta nan petrolio, pa abo so gana, susha nan lugá. Wak kon sushi nan bai laga di nos aki. Pasobra nos ta tum'é pa un florin sin sera e burakunan ei nada. Ku asfalt mer sinti. Ku tèwe nos no por bin kla kuné. Kere disi ku so nan definitivamente maneho ta un kos sumamente importante. Laga mi wak algun video ku mi a prepará pa bosnan. Nan mi wak esaki. Pasobra ta haña mas i mas. Hende ta lanta kontra di e e hòrtamentu di libertat di hende. Nos bai mira diferente kaso den korte ta. Growing concerns tonight from some in North Carolina that they will be forced to get vaccinated. Good evening, everyone. I'm Rod Carter. I'm Angela Taylor. Some of the people concerned packed the lawn of the legislative building today, demanding support of a bill that offers protection for people who don't want to get the vaccine. CBS 17's Jamice Price heard their concerns today and shares why they are backing this bill. Uh, Jamice. Rod, this demonstration lasted all day. This lawn just outside the legislative building, it was packed with a few hundred folks who, for the most part, want to make sure they are not required by the government, a business, or their job to get a vaccine or show proof they received it. The message, loud and clear. Their body, their choice. A message they're calling medical freedom. This group doesn't want the COVID 19 vaccine and doesn't want to be required to get it. At this time, is not a requirement by the state in HB 558 a proposed bill would prohibit it from ever happening. This is more about protecting our bodies, protecting our freedom. Jenny Kay was one of a few hundred people who rallied for support of HB 558 on the lawn of the General Assembly. The bill prohibits the governor from requiring or mandating that everyone receives a vaccine through an executive order. It would also give civil and criminal immunity to anybody who refuses to receive a COVID 19 vaccination. Whether they are doing it or not, this is so that it's not possible at all. Protecting our freedom, that's, that's just it. The bill also bans businesses from requiring a person to disclose whether or not they received a COVID 19 vaccine to enter their facility. So it's going to put people that just want to live their lives be left alone in a situation where they have to take a, an injection of foreign material into their body in order to just live their lives. Now, this bill, if it becomes law, will add some extra protection in the workplace. It would prohibit an employer from hiring or firing someone based on their vaccination history. Now, this bill is all about choice and is ironic because it's going to limit the choices that a business would have. Live in Raleigh, Jamice Price, CBS 17 News. Se m'a bisa bo nos e videonan ku nan ta skonde wak ki gobernador ke mester bisa. And these platforms can harm Floridians when they unfairly censor, ban, and deplatform them. So this reform gives every Floridian the power to fight back against big tech. Floridians who are deplatformed will be able to sue big tech companies for violating this law. Keremi, tur e kos ku gobièrnu a bisa ku no por bai tras di high tech, bo ta mira ku tin representantenan di pueblo ta bisa no. Ta kon mi ta manda bo bai bakuná anto mi no ta para responsabel pa nada. Anto bo ta bisa no, ta bo mes a hisa bo kamisa tuma bo tuma bo sentensia. No, un hende tin di para responsabel. Anto e leinan ei nos ta falta na Kòrsou ku ta permití nos, si un kos pasa nos mes òf otro, ku por bai tras di Izzy Gerstenbluth, ku ta bai tras di Duits, ku ta bai tras di Semper, ku ta bai tras di Opperbevelhebber, si nan a violá un òf otro kos. Anto, ora nan ta pensa ku esnan ku no ke tuma eksperimento pasobra tin kaba forma pa dil. Anto den nos grupo kinanan Diferente bia, diferente komentario a bin di hende nan wak si mi ta mira e persona kinan ku su ruman muhé di 89 aña ku ivermectin anto ku kosnan homopatiko ku ku yerbanan natural nan a trata su ruman anto ku a bisa ke no ke wòrdu injektá ku e tratamentunan. Anto primera nan kier sa ku ta idioot e hendenan ku ta investigá tuma un posishon pasobra nan ta kere ku nan tèmper, nan kurpa ta nan responsabilidat i no hinka porkeria den dje. Meskos ku den bo outo, si e ta bisa gasolin bo no hinka diesel, si e ta bisa zeta trinta bo no hinka zeta sesenta òf shen, por ehèmpel, si ta tine pasobra e ta pisa e motor. A no penzona. Anto, laga mi laga bo wak esaki pero wak e tèks bon pasobra e ta bisa kon e plannan ta ser konspirá. Der Text spricht für sich, versteh ihn und verteil ihn. Jacques Attali schrieb 1981, damals war er Berater von François Mitterrand und er lebt heute noch und er verfolgt diese Gedanken seit nunmehr 40 Jahren. In Zukunft wird es darum gehen, einen Weg zu finden, die Population zu reduzieren. Wir fangen mit den Alten an, denn sobald sie 60 bis 65 Jahre überschreiten, lebt der Mensch länger, als er produziert, und das kommt die Gesellschaft teuer zu stehen. Dann die Schwachen, dann die Nutzlosen, die der Gesellschaft nichts bringen, weil es immer mehr von ihnen geben wird. Und vor allem schließlich die Dummen. Euthanasie, die auf diese Gruppe abzielt. Euthanasie wird ein wesentliches Element unserer zukünftigen Gesellschaften sein müssen, in allen Fällen. Natürlich werden wir nicht in der Lage sein, Menschen hinzurichten oder Lager zu errichten. Wir werden sie los, indem wir sie glauben machen, dass es zu ihrem eigenen Besten ist. Die Überbevölkerung und meist nutzlos ist etwas, das wirtschaftlich zu kostspielig ist. Auch gesellschaftlich ist es viel besser, wenn die menschliche Maschine abrupt zum Stillstand kommt, als wenn sie sich allmählich verschlechtert. Wir werden auch nicht in der Lage sein, Millionen und Abermillionen von Menschen auf ihre Intelligenz zu testen. Darauf können sie wetten. Wir werden etwas finden oder verursachen, eine Pandemie, die auf bestimmte Menschen abzielt, eine echte Wirtschaftskrise oder nicht, ein Virus, das die Alten oder die Fetten befällt, es spielt keine Rolle. Die Schwachen werden ihm erliegen, die Ängstlichen und Dummen werden daran glauben und sich behandeln lassen. Wir werden dafür gesorgt haben, dass die Behandlung vorgesehen ist, eine Behandlung, die die Lösung sein wird. Die Selektion der Idioten erledigt sich dann von selbst. Sie gehen von selbst zur Schlachtbank. Die Zukunft des Lebens, Jacques Attali, 1981, Interviews mit Michel Salomon, Sammlung Les Visages de l'Avenir, Edition Seger. Jetzt ist es an dir, nachzudenken. Jetzt ist es an dir, diese Information weiter zu verteilen. Und jetzt ist es an dir, zu verstehen, was für dich die richtige Entscheidung ist. Dein Klaus von Grenzenlos Leben. Sí, 1981, buskele. E manera Atalia ki nan buskele. Ya nan tabata papia. No, nos acorda nos tambe ta tin minister Sita Jesus Leito hunto cu Caril Monte cu director di SVB. Sa bisa un tercera parti di SVB di di tur e gastonan ta bai nos no paga tanto sea asina na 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 salubridad. Pero nos no hasi nada pa yuda nos hendenan. Nos a keda laga esnan ku ta importá, importá produktonan ku ta kousa nos daño, nos tin kontrol, nos tin leinan ku ta pas, nos ta nos amigunan ku ta yuda nos gana elekshon pa bolbe sinta no kontrolá nan. Anto ta bon a lo menos Jules Coco ku nan no ta gusta a start e manifestashon kaminda kompanianan tabata bende nos karni bieu. Nan ta kumpr'é barato pasobra ta karninan ku ta daña aki un luna tresé riba merkado, vrieze e, bendé na preisnan gewoon. Anto abo ta kumpr'é, bo ta tene un luna den bo frishider, by the time bo pasa masha dia lei ko putrio nos ta kome. Anto, mientras tanto bo no wak henter e kadena einana, kadena di fast food, ken bo ta duna permit? Siña hendenan pa prevení, siña hendenan pa planta ku e meta pa ground i ta den kontakto ku naturalesa, bo ta keda ke problema. Anto mira ke el a yama, el a yama e hendenan ku ta kere ke kos ku nan a hasi, ta nan ta sabi el a yama nan idioot, bobo, bobolongo. Nan bisa na aleman wasserkomkommer. Buska den woordenboek, wasserkomkommer ta loli awa. Bo sa bestia ku bo ta haña den laman ku ora bo kue asina aki, bo primi asina aki, largu asina aki. E yama wasserkomkommer. Bo ta kere bo ta sabí. Kaba ya na pompa ku e bo mente, anto bo ta kere loke nan a bisa i nana. Buska pasashonan. Ta p'esei. Laga nan mishi ku bo sistema inmuno si no ta ready. I den e programanan di mañan ku Greg nos a kuminsá huntu ku tur nos invitadonan ku ta herbalista, yama nan kurandero òf kon ku bo ke naturista, nos ta bai buska kon ta yuda esnan ku a pasa e promé bakuna ku no ke pasa di dos mas, anto esnan ku a pasa e dos bakunanan ku ariba sierto momento ku nan no ta haña e diferente kosnan ku por pone ku nan ta bira malu òf muri. Esei nos kere wak boso danki pa e dia djawe. Bai wak e konferensia di prensa djawe. Spera ku boso ta tin mas informashon ku ta di importante ku ta wòrdu skondé pero ku bo tin di haña riba dje. Bai wak. Akinan nos tin un komentario aki, Tico danki ku bo por a duna nos algu ku hopi nos sa. Dios duna bo salú pa bo keda fuerte asina. Ami no ta kere den bakuna, mi ta kere den bo mes kome den alimentashon, esei ta loke mi ta pensa. Sí, ke disi di, no, ta bèrdat. Ile Zúñiga ta bisa bo, wak Facebook e e e video kinan òf e e informashon kinan importante. Anto na Hulanda ta saliendo gran parti di dòkter ku ta ningando na pasa nan pashèntnan e inyekshon kinan. Aktualmente nan lo bèn nan meskos ku dòkter Martina ku a kura hende ku ta tin covid. Nan a dun'el promé ku tur kos 24 ta 25 mil euro di but, finalmente nan a bèn'e for di Facebook ku YouTube. P'esei ta otro hende ta invit'é den diferente programanan. Anto mi ta bisa si, si tin libertat di ekspreshon, ki bo ta wòri si un loko sali bisa ku por otro? Ta dikon bo ke tapa e pensamentu ku por otro? Angelica, nos yega na fin di e dia djawe. Danki, Lushil. Bo sa ku nèt nèt mi a drenta den kontakto ku Adri Willems pa mi papia kuné riba posishon hurídiko di empleadonan públiko, pero laga mi sa unda bo ta e kana wena usa sopa pa papia. Ok. Alright, Johnny, mañana nos tin ke un rato promé ku nos kuminsá ku Greg, ok? Shonam, felis dia. Kòrda ku nos no ta imponé riba ningun hende. Loke si nos hasi ta saka informashon ku ta skonde, nos ta tresé dilanti pa bo wak. Abo saka bo informashon si no tir'é den bo baki di delete. Anto felis dia. Nos ta bai awe sin. Te mañana ku Dios ke. Te mañana ku Dios ke. Ayo. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Bo por Bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibre locknan. Ata yabi dje kadena ban pa los nan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti si un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí. I no por hui fo'i dje sweep, ta di biba asina aki, ah. Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karpata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no. Kita e kadena fei selebro. Bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un. Kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina baliente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertad ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin disidí. Anto skohe pa union. Ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra lanta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh bo por bo por Loke ku bo ke.